E whanga mai ana ētahi panonitanga nui ki te pūnaha hauora o Aotearoa, kia whai wāhi ai te katoa ki ngā whiwhinga hauora tika i ngā wāhi me ngā wā e tika ana. He nui noa atu te hunga e kore nei e whakawhiwhia ana ki ēnei hua. Nā reira, hei tēnei Hūrae ka tīmata tātou i ētahi hurihuringa. Ko te tuatahi, he whakatū i ngā wāhi mahi hauora hou e rua, ko Hauora Aotearoa me te Mana Hauora Māori. Ko tā Hauora Aotearoa he whakarite haere i ngā ratonga hauora huri noa i Aotearoa, mai i ngā rohe, ā, puta noa i te motu whānui. Ka mahi kōtui te Mana Hauora Māori me Hauora Aotearoa ki te whakapai ake i ngā ratonga hauora nei kia whai hua ake ai ki a Ngāi Māori. Nā, he tīmatanga noa tēnei. Nāwai rā, ā, ka kitea ka pai kē atu ngā taunakitanga whakaora i te iwi. E rima ngā wāhanga matua e tino whai hua ai ēnei momo panonitanga. Tuatahi, ka whakamanatia Te Tiriti o Waitangi e te pūnaha hauora mā roto i tōna whai kia whakamanatia a Ngāi Māori ki te waihanga ratonga hauora e hāngai pū ana ki ngā hiahia a Ngāi Māori. He mahi nui tā ngā hapori Māori ki te whakahāngai ake i ngā ratonga hauora ki a Ngāi Māori ake, me te huhua tāngata nō Aotearoa e torotoro mai nei ki ngā ratonga hauora Māori. Ka pai kē atu tēnei mō te katoa, nō te mea, mēnā ka ora a Ngāi Māori i tēnei pūnaha hauora, ka ora te katoa. Tuarua, ka taea e te marea te toro ki ngā tautiakitanga hauora e pātata ana ki ō rātou kāinga. Ka tika mai te whakaatatia o ngā hiahia a te hapori ki ngā ratonga hauora nei. Ka nui kē atu hoki te wāhanga ki ngā take tautoko i te whai oranga o te tangata, arā, mēnā rānei kei te māhana, kei te āhuru ngā kāinga. Tuatoru, ko te tuawhiti o ngā tautiakitanga whawhati tata, mātanga hoki, ka wātea ki te hunga e whai wāhi atu ana. Ka mahi tahi tētahi kāhui tākuta, ētahi mātanga rongoā me ētahi ratonga ā-hapori ki te whakaako i te marea kia whai ora ai, ā, kia heke iho te nui o te hunga whai tautiakitanga. Tuawhā, ka pai kē atu te whakamahinga o ngā hangarau matihiko mō te tuku ratonga ki ngā kāinga, ngā hapori me ngā rohe. Mā te hangarau hoki e mārama ake ai te tautoko a ngā kaimahi hauora i ā rātou tūroro. Hei whakamutu ake, mō te āhua ki te hunga kaimahi hauora, ka whāia rawatia he mahere mō rātou, arā, ko te whakarato kaupapa whakangungu hei whakawhanake ake i te hunga mahi o āpōpō, kia whiwhi ai rātou i ngā pūkenga e tika ana i ngā wā katoa. Ehara i te mea ka māmā noa te whakatūtuki i te whakakitenga mō te hauora o Aotearoa hei ngā rā ki tua. Mā te wā tonu e whakatau. Heoi, he anamata tēnei ka tino whai hua. Mō ētahi atu pārongo e pā ana ki ngā panonitanga me ngā nekenga ake, tirohia te pae tukutuku futureofhealth.govt.nz.